Gubet. Insiden lur, nih mengevakuasi layang-layang nih lur. Sore lur, ini saya disyuting sama channel kesayangan kita, Exco Official. Oke, mantap. Kepala RM7 yang baru lur nih dari tim RM7. Selamat sore Mas Dani. Sore. Temannya siapa ini? Ini Mas Apa? Mas Rosid Mas Rosid sama Mas Irwan. Mas Irwan. Diameternya berapa Mas Dani ini? Diameter 25. 25 dengan panjang berapa? Panjang 82 keping. 82 keping. Ini ngomong-ngomong kepalanya ada bisulnya, ini apa tuh? Kekurangan sport. Oh, kekurangan sport. Ya seperti itu lur. Yang tutorial kemarin ya lur. Yang tutorial di video saya lur. Ini udah jadinya kayak gini. Kayak apa sih? Apa sih? Salam satu langit. Salam satu langit. Cek pasti kamera yo. Salam satu langit. Salam satu langit. Insiden lur, nih mengevakuasi layang-layang nih lur. Sore lur, ini saya disyuting sama channel kesayangan kita, Exco Official. Oke, mantap. Joki kita lur. Kelas berapa nih? Semua. Kelas 5.